Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulí de, ki fúni aiyí de, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Mozlum, musafir, muhajir, musolman bái bondú ól, Allah taala bekkúnore bála rakók. Busidongor harir hóbor eriya. Busidongor uore saide Foccím Dicári 15 ikká ARSA giyé buli hoiyóre, yián to 3-4 din foijjonto 60-70 zon zalem, terrorist, Tuminengor dalal ól, báca Nepalottún, bibinno decottún báca Mog giyé de Mog ókkole fare fare beca beci gurer buli hoó de eriya. Ditiyo lombor or mazé musolmanottú gairotor bicoy hotá yián hoibálla moksud, musolmanottú beca beci gairotor bicoy. Musolman ziín niki Mog bagir mazé loiyé, kúciye goillé, kissú kissú bala zuri loiyé, becibák kúciye goillé, Busidongor lamor manúic. Ítarare endilla fetul forer thaimor mazé, obijan salade thaimor mazé, larait mazé no loi zawa. Hon gorí buzíyon, tarare kiyólla loiyé de. Tarare gáñthi gáñthi diyé de, zehetu bibinno zagar mazé gáñthi marer, hók mujahed ókkole zetót gáñthi ókkolor uore akromon gorer, musolmane zetót obijan sala bec ói giyé, ítarare gáñthi sóñi diyé musolman zun asé únore. Musolmanottú yián buzonor dorhar asé, musolman hoó de inore cúulla loiyóre sára duniyare dahár de. Mane añára musolmanor loi ham gorír, kintu musolmanore zun átiyar tátiyar diyé, un hondilla átiyar diyé de onora fusár goríyo soón, ítarare doos uri diyé, sair fañs zon miliyóre átiyar diyé, diyé de uno leder feder. Titiyo lombor or mazé musolman zun asé, unore doos uri omuk somuk gáñthi sóñi, farar mazé manúic ólore zulum goríbolla, farar mazé manúic ólore honnót ki aiccé né tabbe banai diyé de, mutamuti tabbe banai diyé de. Unore loiyé mani musolmanore hóti goríbolla, musolmanor farat hóti goríbolla unore loiyé de. Te añárattún buzá foribó de, aziya musolman Mog bagit goillé hoiyóre hodúne naser, unor loi milto hoór, omuk somuk zin hoór. Añára buzí loiyum. Ar ítara ARSA aiccé buli farat mazé beca beci manúic ólore eçé honó guli no fúçe fán, omuk somuk no fúçe fán, guli fúçe dóile en goijjum, en goijjum, húmki mumki lagaiyé. Ar aziya ítara zargói hoór deriya lagiyóre Busidongor uzu zargói hoóra. Ei Morissabil, Kuñurhali, Muurhali, Romfara, Tomfara obijan salai farar maret góliyóre aziya dinor mazé zargói hoór deriya, aziya 25 tarík folla kán aziya, aziya cónibar. Busidongor uzu lamor goi hoór deriya. Toi ó bái ól, musolmanore hamot dhukaiye, musolmanore ki gorár de, musolmanore keén gorár de, yián añára buzí loiyum buli beci acá gorír. Ar zalem une tíyai no faribó zodi añára zodi ettefak óiyore zodi mari dóite gile, 60-70 zon un. Ar óilde zalem zun kafer beiman asé, un óilde murda, musolman óilde zinda. Añárattú sob somoi matát raká foribó de yián. Ar añárare honó dece, honó dece añárare ki gorí no dibo? Dec yián loi no dibo. Ditiyo lombor mazé ziín bút gorer, omuk somot bút buthar. Bút goríyore ki ham goríbo de hoit fare né? Musolmanor hókumot goríbo, matár uore nun di bore háibolla. Kemfot mazé gorib gurbar uore hókumot goríbolla. Arkanot e foijjonto bút goríyore mujahed ókkolor loi miliyore ham gore honíkkar mukottú no neler. Honó moloi, honó mastor, honó dhaktor inor mukottú no neler. Ódde Arkanor zobinor mazé hát gorí janat de mal loiyóre, bou fuaindóre, rari fuaindóre, etim banar fuaindóre, beçiaindóre rari banar de, ódde gorib gurba zará, osóhai manúic asé zará, ítara ódde átiyar átot loiyé de. Yián onora gom gorí buzí loiyon. Elomdar zun asé un bút gorí, kemfor mazé hókumot gorí, añárattú kemfor hókumot dorhar nái to. Ar ekkán asé, hókumot goríbo de goríbo, ze zagat asé, zagar hókumotor loi miliyóre, ódde iya kemfor mazé ziín niki obijan cúru gorér, na asé ga military, mobais kodiri, mobais ókkol goli gorí, mazi ókkolore dhaki dhaki tabbe banai to sarim banaibo diya. Iín hoiyó, iín hoiyó, hóbor hoiyó, bade ar to hókumotor lombor uggúa faile tarár bafor lombor faibó goríyore, aigge faidde muitte Rohingya beggín taráre zanai dibo. Ódde kemfor mazé gondogol goríbo, fore zaiyóre sorkaror fáñti mili kemfor mazé dhahati goríbo, maramari cúru goríbo de. Iín óilde ítarar ham, bút de, bút buçaiyóre iín goríbo de, rezaiya, mezaiya, tungin, mungkin, tangkin, tungin, zun asé, une iín goríbo de, bazi ola. Ótolla acá gorí onora musolmanor hálot ettefak zeton no óiye, toton foijjonto decót zaiyó no faijjum, loiyó no faijjum. Mara, mora, iínor uore himmot, sáhos. Fíçe háiye de ér bútore, ziyól háitte de ér bútore. Allahu Akbar. Nirduc, suri, dhahati, sontorasi, zena bodmasi no gorí, gúc no hái, cút no hái no gorí, nirduc manúic ólore ziyól hánar kódi banaiyé, mamala mukaddama diyé, beca beci nirjaton zulum ókkol goijjé, zalem ókkole. Toi ohór-ohór nobi rosul sáhabaye keram ókkolor itihas ókkol asé. Toi zeto dhoóñr imandar toto emtahán boro de yían añára buzí loiyum. Añára guragara gún hoiddin to bout zone, bout zone tikkari mockari goré. Bangladecor céctho alem ókkolor mukottún hoiyé de endilla bidiyo aní di fúniban, na ummait no óiban. Añárar murubbi ókkol, yárfore Mufti Zokoriya sáf ó ziyól hánar mazé e dhanda birile cóhid ói giyé goi. Zendilla niki Allama Delwar Hosen Saidi sáf 13 bosór karagaror mazé, karagaror age mahfil gorí gorí ore zalem sorkaror obostát, kúni sorkaror obostár mazé zediggín hotá hoói giyíl, ín beggín ehón góthi zar, onora beggín ekkán ekkán soón. Zediggín hotá Allama Delwar Hosen Saidi sáfe hoóiyoré giyíl, Junaid Babunogori sáfe ziín hoóiyoré giyíl, Mufti Ahmod Shofi sáfe ziín hoóiyoré giyíl, endilla Mufti Abdus Salam sáfe ziín hoóiyoré giyíl, ziín Mufti Amini zar boktobbo loi zuaraiyé, bára fanittún zuaraiyé fán gorí fúçe de endilla Mufti Amini sáf, Helafote Bangladec, Kamrangir Soror Mufti Amini sáf, zibá niki hoór Helafot Andolonor ei murubbi. Ó, yó hodin hotá hoói giyíl gín bottoman beggín góthi góthi zar. Incáallah, Islamor bizoy aibó. Islam oboicói cánti de yían Allah taala Islamor potaka uso goríbo. Yíanor uore añárattú biccác raká foribó. Zeduggún bái ókkole na ummaitor bibinno dhoilla hotábattara hoór, iínottú añára dure sori raikkúm. Zodi endilla hoóidde óile añára azafor entezar gorá foribó. Allar azab beci boro azab. Allah manúic ólore cúzuk di di táke de. Allah beci boro Raháman Rahím. Hétolla añárar manúic ókkol azadi zindigi no sine, gulami zindigi sine. Añára zetót gulami zindigiré fosóndo gorír, añáráre gulamir mazé Allah rakédde. Gulami zindigittún azadi zindigi ainte mehénnot gorá foré, jan adde mal diya foré, rokto diya foré. Hétolla añára dece bidece zará así, inore onurót, añárar murubbi gereftar óiye hoi, bibinno dóronor hotábattara ziín hoór, dil uktai di giyé goi, buzdil ói giyé goi, ín no óiyoré Arkanor hálot hondilla cúndor soledde soón. Foóir kuri bantor faní hái no fare, fostut luwa foré. Afganor mazé coturdike musolman dec. Alhamdulillah, beggúne itihas zanon becar hom. Héngori sáaijjo sózugita gorónor foreyó 21 bosór laiggé. Ar añárattún coturdike ducmon, Mog kafer, cágor face ziyán asé, ziyánottún añára matir, yíanor fokké noó. Onora aziya bidiyo deikkón, uggúa kafer boro ofisar íbaye aziya ki hoiyé no dehón na? Onora to fúinnon, yían to bidiyo faiyón, Zubana Niusor hóbor faiyón de no né? Ar mukót mazé hodúne giya lagai lagai hoódde, ítara esposto báca di hotá no hoór. Aijjó foijjonto Allah tarare hedayot douk. Aijjó foijjonto esposto báca di hotá hoitó no sar, midiyar cámmot di. Allah tarare hedayot douk. Ehón fathi goríbar, guruf goríbar ar cómoi nái. Arkanor zalem ókkole mosjid modares ókkol dóngco gorí, maa boin ólor izzot loi beca beci kélar ehón bottomane zugot. Onora beggúne zanon. Ehón nijjaton zulum Busidongor hárit keéngorí goródde. Aññí adde onor maa boinaindóre bandi banaiyé dé, bou banai raikké dé. Endilla onora karguzari lon. Etolla na ummait no óiyum, olfo thaimot añára incáallah azadi faiyum. Murubbi ókkol gereftar asé de yían, añára perecani no óiyum. Zuge zuge nobi rosul ókkol, sahabaye keram ókkol, zuge zuge, thaime thaime, din duniyair mazé basai rakíballá, din duniyair mazé fóilaiballá, Islami zanda usol goríballá becá beci mehénnot goijjé, gereftar ói cóhid óiye, hoctho faiyé. Yían añára nam mainno óiyum. Allah bekkúnore buzí amol goríbolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum.